Isuanerit Festival ukioq manna Inussivimmi ingerlanneqarpoq. Tassami aallarteqqaarmat Nuup timersortarfiani ingerlattaraluarpaat aammalu amerlanertigut Katuami ingerlanneqartarluni. Inussivimmi nuannattoqarpoq inoqarluarporlu. Unnummullu pulaartugut sussakkunni siuttuat John G. Sandgreen aamma ukioq manna tornarluni hostiusoq, tassa Akisuanerit Festivalimi ilisarititsisoq Miki Møller-Larmi. Miki, Johnny Pelagiallu tikilluaritsi. Qujanaq. Ka unnuk assigiingaarassi. Tassa taamaattuaannarpoq. Aamma weekendimi nipilersorama ila Skylandimi aamma paajasiniaravit nipilersortartunut allanneqassanersoq imaattoraluarpaat paarlaalluta. Paarlaalluta imaattoq paajasiniarama aperileriallarpoq. Allassava? Sumut? Taava takkuteriataarami saninnut periataarneriinnaanni annappoq paajama akeqanngitsumik pingajaavillu taanna bartender illarujussuaq. Ei. Tassami immaqa siulliunngilaq ilaa. Ja, ja. Ja. Assigutsittarpaat. Kisianni assigiinngissutsit ilagivaat una nilliasorujussuusarami. Uangaanngitsoq. Taanna allaanerusut ilagivaat. Akisuanerit Festivalimi tallimanngornikkut appisimaartut ilagivaat. Suna ilinnut immikkuullarinnerpaaq unnuk ingerlanerani? Immaqa marloriarlunga nipilersoriarama. Sussakkunni erinarsortoriarlunga pattaatigalugu Marinakkunni pattakkama. Taava kisianni aamma kuultinnariasaaratta, tassa taanna aamma immikkuullarissutaavoq. 5000-inngorlugit akiuissimavoq. Taamaattumik ullumikkut Johnny Pelagial paasiortoq, ilinniartoq, kuultinnappoq. Qanoq taanna misiginarpa, kuultinnalluni? Kuultinnaarnikuuvutit ilaa? Ja, ja. Rinami sila qaammareerpoq. Taakku aamma kuultiupput. Sylvi marluk. Sussa sila qaammareerpoq. Aatsaannguaq qanittumilu kuultinnattut aamma Sylvioqqaarpoq. Taava kuultinngorpoq taanna. Taava kuultit pingasunngorput massakkut. Pilluaritsi. Qujanaq. Yes. Aamma maluginiarpara ukiorpaalunni appisimaaraangassi elguitarertaraluarputit. Ukioq manna pattattuuvutit, soormi suna peqqutaava? Akisuaneqartussaanikuunngikkaluaratta taanna, taava pattattorput Europamiikkami piffissaq taannaqqissaaq. Taavalu nipilersoqatigut Danmarkimiillutik marluk. Taava Atlantikikkut saaffigeriarluta appigit appittariaqarputit, taava nunatsinniittunillu immaqa nipilersoqatissarsi. Taava nipilersoqaterpassuaqareernikuuqigama ukiut ingerlanerani bandit allanngullattaartarami. Ilai pisinnaajunnaartut, ilai unikkallartut, ilai pilerisuttut. Soorlu ukiumiit ukiumut allanngorallattaarnikuupput bandikka. Tassa bandeqatigut Minillu. Taava taakku ataasiarluni sungiusaqatigakkit tassa pisariaqarpallaanngitsut paasigakku tassa taakkulu nipilersorpugut Hans Jørgenlu Malillu Moritsilu. Inuuneq tamatta artorsarfigisaraluarlutigu ajugaajuaannarpugut ilaa! Aamma ileqqoqarunarputit immaqa erinarsornerpaaq tusarnaartunut pillilaartarneq taakku. Ja, ja, ja. Taanna aamma ileqqoriviuk? Qanoq ittoq? Tassa ilaannikkut, tassa maluginiagaqalaartarama inuit nipitorsuarsuartarput, ilaanniluunniit imminut tusaasinnaajunnaartarput amerlanertigut sukakkaangata. Taava arlaat sukataarpasittupilussuit qulliit qaammariataaraangata inuit nuisaramik. Inuit nuisarpiarneq ajoraluarlutik uatsinnut sammisaramik. Taava avatangiiserput takorpiarsinnaanagu. Taava nuisoqariataaraq arlaannik nuannerunarpoq. Tassa nuannerseriasaartarpoq. Arlaat pikkusuttupiloorujussuaq takoriarakku imigaqanngitsoq sanianiittut imigaqarrat nuannisartoq. Immaqa erinarsorluni nalunavianngilarsi immaqa aamma panertooqqajaannalaartartoq. Nuannisarpasippallaaqimmat paajatiga ataaseq tiguarlu orneriarlugu pillerfigilaarpara. Imminut ilisaritilaarit sumiuna takunikuugissi? Fjernsynikkoornikuuiuk? Tassa fjernsynikkuutallannikuuvoq Nanoq Media aaqqissugaanni filmiliariteriataarluni. Ataasiaannarnagu oqarfigitittarnikuugama arlaannik filmiliaritittartoq. Imaluunniit arlaannik soorlu filmiliornermik imaattortikkusuttartoq. Taava uanga ajunngilarmi misilissinnaavara. Taava eqqaariarakku. Imaattoq naturtalentiusut tassami ilinneereerpoq ajunngilarmi misilinniarluta. Taava misilikkakku tissinarsoraarluni pissanganaasallu aatsaat taamatut misigisaqarluni. Taava marloriariataarpugut Ulumaannimut taavalu. Piitannguaq taanna katitsittuusaaraatigut. Immaqami aqima tassa ilaat. Aamma kisianni KNR-imut unammeqatigiinnikuuvugut. Aa, ingasaal ilumut. Ivaavut soorunami. Ivaavut. Ingasaal. Christian, Akisuanerit Festival ukioq manna qanoq ingerlava? Pikkunaqaaq ukioq manna. Siorna suleqatiginikuusarput B-67 suleqatigeqqikkatsigit. Malunnaqaaq siorna ilaareernikuusoq, taamaattumik ukioq manna oqinneroqaaq siornaminngaanniit. Kisianni ja, ingerlalluaqaaq aasiit, silatungaatigut iluatsitsilluarpugut. Ernumasorujuugaluarpugut qanillimma silarluttorujussuuanngorami. Kisianni tassa tamarmik tikipput, kinguaattoortoqarnanilu iluaqaaq. Nipilersornerit aamma tamarmik iluatsilluaqaat, teknikkik ajunngivippoq. Kingulliit kinguaattuulaaraluarlutik inuit qimarratinngillat, tassa torrallaapput tamarmik. Taamatut oqarsinnaavara. Uku højttalerit eqqartulaarsinnaaviuk qanoq nutaatiginersut, qanorlu piginnaaneqarpat, taava nipilersortunut qanoq isumaqarpa taakkua? Tassa nipiliutit nutaat tikisinnikuuarput pissutigalugu siornatigut atornikuusarput Inussivimmi tulluarpallaannginnamik, naamanngimmat. Taava tassa ukiut arlallit festivaleqarnitsinni aningaasanik katersuinikuuvugut, taava ukioq manna kiisami nutaamik pisiortorluta. Assut iluaqutaapput, nipigissuarput ukioq manna. Inuit aamma taamatut oqilerrapput. Kisianni aamma nipilersortartut scenemigereerput, nipigerujussuarpaa. Taannartaa iluaqaaq assut. Atortut nutaat mutiusut. Ja. Naammagittaalliortoqanngivippoq aatsaavissuaq immaqa. Alfa Arnaq, Ullamik atilik erinarsortorivaa. Rockiulaarlutillu poppiupput. Nuannarineqarluaqaaq, inuit aggiaarnerat nuannequtaavoq. Taamaattumik iluatsilluartut nalilersorsinnaavarput. Ullak, qanormaa, Alfak appereermat Enoch Poulsen Band qaqipput. Taakku nalunngereerparput. Immaqa pisuulluni ulikkaajaarpoq Inussivik. Enoch Poulsen assorsuaq nuannarineqarami. Taava, ja, qaartitsivoraasiit scenemi. Inuppassuit erinarsorlutik qiallutik. Tupinnaqaaq, suliini unnuaqeqqanngitsoq allaanngimmat soorlu naggasiisoq pikkunangaarami. Enoch Poulsen pakatsinanngisaanerami ilaatissallugu festivali. Enoch Poulsen aatsaat pingajussaa ilaavoq Akisuanerit Festival ukiut 16 ingerlaneranni. Taamaattumik nuannequtaavoq qaqutigoolaarami uanga festivalitsinni. Taavalu ukiut marluk Nuummiinnikuunani. taamatut toqqarnikuuarput. Inuk Poulsen qaqereermat sussak qaqipput. Nuannerunartillugu aamma sussak aamma pingaseriaannaagunarpoq immaqa sisamariaq festivalitsinni ilaanikuupput torrallaapput. Taava, ja, naggasiisoq tallimanngornermi Marina. Marina immaqa arnanut nuannarineqarnerpaajuvoq suli nunatsinni. Aamma siornaakin Facebookikkut aperisarnikuuvugut ukiut tulliani kina tikisissavarput Marina toqqagaanerpaajuaannartoq. Taava siorna ilaanikuunngilaq, taavalu Nuummi appinnikuunani aamma ukiut arlallit taava toqqarparput Marina. Taamatut toqqarnikuuarput. Immaqa Marina amerlanerpaariaq ilaanikuuvoq festivalitsinni. Tassa Miki ukioq manna konferencietut bookernikuuarput aatsaavissuaq, ilaavoq taamatut. Tupinnaannartumik torrallaavoq aatsaavissuaq aamma nammineq misilikkamiuk. Aliikkusersuisarluni. Sceneskifteqaraangat nipilersoqatigiit ataaseq aqqaraangat taava piareersaqartarami tullissaanut. Taava tassani aliikkusersuisarpoq nammineq guitarerluni appillattaasarluni tissisaarilluni unammisitsisarluni sukujunik aliikkusersuisarluni torrallaalluni. Iluaqutaaqaaq assut. Aatsaavissuaq taama amerlatigisumik imaattorpunga, sassarpunga. Siornatigut una anginerpaat tullia Katuameeriataarnikuuvunga. Taava sinneri soorlu festini katerisimaarnera ilaquttani arlaanni nipilersoq. Taamatut apperiataartarneri. Ataaninngaanniit imaattoq kiisa aperitileriataarlunga. Soorlu cafékoncert allallu. Taava Inussivimmi apperiataarneri Katuaq soorlu. Anginerpaamik aperiteriataarlungalu. Taava festivalini, Akisuanerit Festival. Taava imaannaakkoq. Misilissavara. Misiliinnassavara. Torrallaavillugu. Torrallaavillugu. Miki, aatsaat misiligaluarluni kisianni soorlu takuneqarsinnaasoq allaangali misilittagalerujussuaq. Meeraallungali nalunngilara kammagivara. Sapiilluinnartuuvoq, arlaatigut ittoorfeqanngilaq, pikkoriffigivaa, arlaatigut qimmassaaneq, soorlu aamma Akisuanerit takuarput inuppassuit ilisarititsisuugaluarluni, inuppassuarnut guitarerluni inuppassuarujussuit erinarsoqataateqattaarpai. Kimmernaq, tikilluarit. Qujanaq. Nuuk nuann. Nuuk nuannertuaannarpoq. Ullumi kingullermi ilumoortumik oqarpunga, assaa Nuummiuna tassa nuannersoq. Nuanneqaaq. Tassa arfininngornikkut appisimaarpusi taava aamma pissanganalaartortaa aajuna uku nipilersortussat una taanna arfininngornermi aallarniuttaapput Sound of the Dam. Taava aamma naasussaallutik aamma sakkortoorujussuit Pukuutikkut. Taava illit tassa taanna qanoq taanna pulaffiginiarnera, ilinnut tulluarsarlugu, illit qanoq taanna arlaatigut oqaatigisinnaanerit? Nå, tassami nipilersoriaatsinnut assigiinngitsorpassuarnik ilaasarpunga ilaa. Uani kimmernariakaammata kimmernami taamatuttut. Tassami erinnanut sunulluunniit tulluarsartarpunga. Taava kingorna aamma torluutikkut ilaasalerpunga. Kisianni torluutikkut sakkortugaluarlutik aamma suli kimmernaavunga. Imaanngilaq Miki pingasuuvugut erinarsortut Naatalu Miki uangalu. Miki pissittaarujussuarsusu pisoq aamma naataqitilluni Suupinertorluutikkut uanga eqqissisimalerusarpunga una scenemiittariaaseq eqqarsaatigalugu, namminiussuseq pingaartikka kisianni aallaamarujussuarsinnaasarpunga aamma apeqqutaavoq sumi kikkunnut inuit tusarnaariat qanoq innersut. Misigissutsit uannut piviusuunissaa pingaartiinnarpara taama piviusuuppata arlaannik imaanniarsarinngikkumma uannut naammappoq. Inuit taava tassa taanna ægtehed, ilumuussuseq malugissagamikku taamaammat eqqarsaatigisaannarpara uku allat. Aamma Qullissara isiginnaartitsisartuuvunga ila akunnerini aamma imaattornikuuvunga. Apeqqutaappoq nipilersuutisuut. Kisianni suli taanna tassanerpiarmiinnissaq tassa taanna uannut pingaarnerpaaq suugaluarpataluunniit. Unnuk taanna aamma pingaartissimavarsi Hassiu Damgaard eqqaaniarniarlugu. Qanoruna taanna isumassarsiaq pinngortoq? Aap. Aamma ilisaritilaaruk. Ilinnut qanoq qanitsigaasi? Hassiup angutaavoq Hans Jørgen Damgaard passillaqqittorujussuaq. Kisianni taassuma saniatigut inuk asannittoq, inutsialak, kikkunnut tamanut ajunngitsumik perusuttoq, aamma pinnittoq. Qanilaarnermik, tassami. Imaattoq ila, tukkortoq, tunniusimasoq. Nipilersornerup tungaatigut ilisarisimanerugakkumi Qullissarami siunnersuutiginikuuarput taamani Mikilu suleqatigiileratta Nunatta Isiginnaartitsisarfialu kikkut nipilersortuussanersut ingerlaannaavoq Hassiu siunnersuutigivarput, taava tassani aatsaat ilinniarlualerpara pissutigalugu nunatsinni passillaqqinnerpaat ilagigamikku. Ila qarsukkut, nuutikkut, assigiinngitsorpassuit Sigasakkut ilaasarnikuuvoq, Ole Kristiansenikkut aamma ilaallatsiartarnikuuvoq. Taavalu Båndløsimi passeqarluni aamma, tassa passertariaqartoq assigiinngitsunik, kisianni arlaatigut mamartumik nipilersoriaaseqarami aamma malunnarpoq peerunnerani tusaajunnaarlugu nipilersoriaasaa qanoq initusimatiginera malunnarpoq. Imaakkamiuna Hassiu ilaasussaagaluarami akisuanerup appilerutta. Nalunngilara ukiut kingulliit qulit nipilersoqatigisarparput banditsinnik. Tassa Hassiu ukiut kingulliit napparsimavoq kisianni tassa kræftimik nappaateqarpoq puakkut kisianni imatut eqqarsartuaannaratta aamma nammineq isumaqartittaramitigut aaqqissuunga, aaqqissuunga, tassaniiginnaavikkatta upperalugu aaqqinnissaa aamma nukittugami imminullu imatut nalligerusunnani nalligeqqunanilu. Taava tassa taamatut piuarlugu, immaqa upernaami aperitippunga akisuanerup appikkusunnersugut. Nalunngilara Hassiu napparsimasoq tassani kisianni tamatta tassami. Taamaaliortarnitut aperivara gruppimi appissinnaavugut, tamassi pisinnaavoq Hassiu, yes, pisinnaavoq. Taava taali tassa. Taava tassa ajoraluartumik maajimi qimaguppoq. Taava passertussarsiortariaqarpugut soorunalimi Malik taava passerpoq. Tassani piffissap ingerlanerani imaanngimmat arlaatigut Hassiu eqqaaniarusuppara parput. Taava tassa taanna erinaq, Havet, Verden er i farver, Lis Sørensen atugaa tulluarnerusoqanngimmat tassunga kusanartumik, peqqissaartumik, ima eqqaarusullugu peqataasussaagaluarmammi aamma akisuanerini immaqaluunniit nipilersornermi ataatsimualaarnermi maqaasinarami. Tassani malunnavikkami ila uunga sungiusaqattaarnitsinni peqannginnera. Soorunalimi inissaminiittutut taamatut nipilersornermi ataatsimoornermi eqqaaneqarnissaa aamma ilaaffissaraluani mini. Taava passia aamma scenemiitippara Frederiu taanna isumagivaa aanimiitit atukkiuppaa aamma iluarpoq uatsinnut soorlu. Una ila nipilersoqatigiikkatta imaanngilaq Erinarsorama. Ilaatigut Tunumut saagaqarusuttaraluarpunga sungiusaraangatta imminut saalluta nipilersortaratta ila. Tassa taanna ataatsimooratta. Taamaammat maqaasinaqaaq. Maqaasinaqaaq kisianni aamma iluaq. Iluarpoq taamatut eqqaanialaarlugu. Qaqutigerujussuaq pissangasarpunga tusarnaartitsiniaraangama imatut pissangassaarnikkuujusakkama kisianni tassani setlisti qeqqata missaani atorniarlugu malugisinnaavara tungaanut assut pissangallugu aamma erinaq taanna, erinarsortartutut nalunareerami tassami. Teknikkikkut ilaat ilanngullugu erinarsorluarneqartariaqarami qataalisarlunilu. Taavalu qiasunngunissaq taanna, qiasunngorusunnanga nattaat soorlu kusanartumik tunniussuarput. Aamma iluatsippoq. Kisianni tassa naggataani soorunalimi taanna assi immaqa sekundit 30 kingulliit nuisut taakku soorunalimi Tunumut tamatta qiviarpugut inuttaa ataqqillugu aamma takulaarusullugu. Pimmernaq appereermat taava Mø qaqivoq. Mø 19-imi Nuummeeqqaarpoq. Taamani Katuamiittaarlaratta inuit 1100-unaat iseqqusaagamik Katuami. Taamaattumik taamani Mø maani malunnaqaaq assut inuppassuit ilaasinnaanngitsut uggornalaartoq. Mø assorsuaq metalli nuannarigamikkit. Kisianni nammineq metalliunani. Qanoq nipilersoriaatsiaq elektronisk popiunerulluni. Kisianni nammineq nuannarisai metalliupput. Taamaattumik aamma atisai metalliorpasippoq punkiulaarluni. Scenemiillaqqittorujussuuvoq, assorsuaq tiguaallaqqippoq. Susassaaleqinanngivippoq Mø tusarnaarlugu susoqaanaavikkami uninnganani. Oqaaseqaanaavittarpoq aamma soorlu misigissutsit tungaatigut. Taavalu erinaa ilaa milliardikkaa tusarnaarneqarnikuugami nalunngerrapparput radiotut tusarnaartarnikuugatsigit. Assut alutornarpoq maaniikkami. Taava festivalimi naggasiissut tassaapput Pukuut. Ukioq manna saqqummersitsinikuugami tulluartippoq. Siorna aamma ilaanikuunngillat taava tassa ilaatipparput ukioq manna. Ugguanngivippoq. Naggammik aperilaassavassi. Nuuk nuanni? Ja, saat. Ataatsimik oqaatigissagaanni. Uu, Nuummi taamaannaq ajorput. Qujanaq. Ja.